Eko bini original face. Please. Kesa bo khajak do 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 yang kisa nasi sir. Go sini sir hodak kina. Sini nana hodak kina. Omo tabuk sir no nuksina hingke onek request khaidi ani Facebook ni bising page ni bising twi YouTube ni bising twi. Sir, sir onek kwchar kwchar mung rwdi lukurokno tamo tamo kok sana muchung. Kisa nini khuk twi sai khna rwdi. Hwnkhe ang kok kwcharna muchungma khe hai si je chwrairok buma buphani kokno nawi chamani nungmani hachal borok bai hachal khe tongnani bagwi joto chwrairokno ang koboi jao. Bai, ani Facebook page ni bisingtwi tamo kok kwcharna muchung tei abo kisa sai khna rwdi. Tini ni kok kwcharnai tamo. Tini ni omo hai tongthok sal tamo omo kisa feeling sai khna rwdi. Kami o hai belai khe tongthok kha, khakchang kha tei belai kheno nong o kami ni borok belai kheno ano support bo khlaio tei hamjakmung ri tongo, omo hai khe tei bo nong hamjakmung nango, nong support nango. Thinango tei bo chini Tiprasa rok toke kaham kaham khlaina chance manani bagwi. Hinkhe ang ta chaitugwi tongo tei bo norokni bagwi short film movie rogo chaitugwi tongo norokno kaham khe acting khai phunukna bagwi. Bai nwng jeta tabuk bo hai rong theka mane nwng chengkha. Bo hai rong theka nwng short film rogo omo hai video khainani chengkha. Abo nwng kisa sai khna di srai srai khe. Ang hinkhe 2016 ni simi chengmani hinkhe twrwk twrwk khaite khaite chikon mokon no chikon chikon mokon channel khlaite khlaite nokni hamjakmung mankha, lukurok hamjakna chengkha, aphuru simi ang start khlaikha. Hinkhe movie rogo ringjak kha kaisa kainwi, norok Tiprasa movie ano nukha na. Nukha, nukha. Lukurokni hamjakma bisingtwi ang Tiprasa movie short chikon sakhe ringjak kha, hinkhe omo baiwi chini Lila, ang bo sini banya, hinkhe aro jaga rogo ringjak kha. Hinkhe Tiprasa movie tabuk tei kaisa ani movie hai tongo, Da Manoj Sonjam, tamo sini Da Manoj actor no. Hinkhe bo o jaga bo kaisa tabuk Phako movie hinwi nokhnai abo Rabindra Bhaban hall number 1 Agartala o release wngnai o jaga o. Hinkhe o jaga bo ano kaisa chikon sakhe ringjak kha short khlaina bagwi. Abo bu mas koi tarik rogo release wngnai? Tabuk tarik riya kho, February o phunukjaknai. To February rogo chance tongo na bai? Acha.